K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Toja' naq kichalk chaq li Jesus Galilea ut kiwulak rik'in laj Jwan sa' li nima' Jordán re naq taakub'siiq xha'. A'ut laj Jwan ink'a' raj kiraj xkub'sinkil xha'. Laa'in raj tento naq taakub'si inha'. Chan put ru naq nakatchalk wik'in? Kichaq'ok li Jesus ut kixye re: Kanab' wan chi jo'kan anaqwan, xb'aan naq jo'ka'in taatz'aqloq ru qab'aan chixjunil li rajom li Yos. Toja' naq kixk'ulub'an xch'ool laj Jwan, ut naq ak xkub'siik xha' li Jesus, ki'elk chaq chi junpaat sa' li ha'. Toja' naq kitehonk li choxa ut kiril li xMusiq' li Yos yo chaq chi kub'eek sa' xb'een kama' junaq mukuy. Ut ki'ab'iik jun xyaab' kuxej kichalk chaq sa' choxa, kixye: A'an a'in li walal raaro inb'aan, rik'in a'in nasaho'k inch'ool. Raatin li Qaawa'.